Bapak ini batu sembarangan kecebrut mama baju ini. Ibu juga nyapu depan muko lagi duduk santai. Udah Pak, Bu. Ayo Bu, duduk dulu Bu. Nah Bu, Pak, jadi gini, saya itu Pak, Bu, sudah diajarin di kampus itu, batu itu ada etikanya. Apa iya nak? Iya, nyapu itu juga Bu, nggak boleh Bu, pas kita lagi duduk-duduk kayak gini. Oh begitu ya nak? Iya, nah Bu, Pak, jadi etika batu itu yang pertama, kita harus pakai masker. Ini Pak, pakai masker dulu baru batu. Nah, lalu yang kedua itu kita tutup Pak mulut dan hidung kita dengan lengan dalam. Nah Pak, yang ketiga itu kita tutup mulut dan hidung kita dengan tisu kayak gini. Nah gitu Pak, tisunya ini dibuang ke tempat sampah. Nah setelah itu baru kita cuci tangan. Oh iya ya, ternyata batu itu ada tikanya ya nak ya? Iya Pak, nah ini Pak video lebih jelas. Semuanya, di sini saya akan menjelaskan 5 langkah etika batuk yang baik dan benar. Yang pertama, menggunakan masker. Yang kedua, ketika batuk, tutup hidung dan mulut menggunakan lengan bagian dalam. Yang ketiga, tutup mulut dan hidung menggunakan tisu. Lalu, yang keempat, langsung buang ke tempat sampah. Kelima, mencuci tangan menggunakan sabun dan air yang mengalir. Oh iya iya iya. Pak, sekarang sudah ngerti Pak, yang video sudah saya jelaskan itu tadi. Oh iya iya nak. Ternyata batu itu ada tikanya ya? Iya Pak, Bu ada. Nah, sekarang kita terapkan sama-sama ya Pak, Bu, di rumah ini agar lebih sehat. Oke siap nak. Kalau gitu, saya lama pergi ke kampus dulu ya, nanti takutnya telat. Oke ya. Ya, ya Pak, Bu, Assalamualaikum. Mari kita bersama terapkan etika batu yang baik dan benar.